Vy'apavẽtaite opavavépe ko ary pyahu oñepysẽva ohóvo. Ñañembyaty jeýma ko ka'arúpe, ko táva rógape, ñamomba'eguasu ha ñambotuichávo Mbo'ehaovusu Ateneo de Lengua y Cultura Guarani mbo'esyry mohu'ã ha'éva hína mbohapypakõi ha 32, trigésima segunda promoción de profesores en 34 años de vida aquí en la ciudad de Arroyo Siesteros. Avei amog̃uahẽvo vy'apavẽ peẽme ajerure Tupã ha isýpe, togueru ñande rogapýpe ha ñande rekovépe joayhu, joaju, mborayhu, py'aguapy, jekupyty, momba'eguasu, tesãi ha heta mba'apo hendive. Che vy'a ojo'a ko árape ikatúre ahecha ko'ã che irũvekuérape oguapy oha'arõvo hína pe kuatia'atã heta ary oha'arõ va'ekue. Ha'ekuéra hína ha'e pe omoñepyrũ va'ekue imbo'esyry pe arapa'ũ ivaiete va'ekue ou va'ekue arapy tuichakue javeve ha'éva pe COVID-19. Oñepyrũkuri ha'ekuéra 2020-pe ha upe riremínte ou pe mba'asy ha jaikuaaháicha ñane sarambi. Ha katu mbo'ehaovusu ohecha mba'éichapa ikatu temimbo'ekuéra ohapygueho mbo'epy. Sa'i opyta tapykuépe. Aimetete og̃uahẽmbaite hikuái pe omoñepyrũ va'ekue. Ndaha'éinte pe mba'asýgui, ha katu oiméne oguereko apañuãi hogapy rupi térã imba'apoha rupi ha ndaikatúi oguapy kuaápe hikuái. Ha'ekuéra voi avei ha ore heta rojepy'apy ikatúnepa kuri ha'ekuéra og̃uahẽ ko'ápe, ndajaikuaái kuri upérõ mba'épa. Ñandejára ome'ẽta kuri ñandéve py'apokõi ha py'ytytýipe, ára ha árante romoirũ chupekuéra ha oho hikuái tenonde, ha péina ko'ág̃a oguapy kuaaha'ekuéra ko'ápe oha'arõvo ikuatia. Ha avei ha'e che vy'a ojo'aha, ikatu rekoka'arúpe oremoirũ syanga, tuanga, jehechakuaápe, jehechakuaaharakuéra, ha'e va'ekue temimbo'ekuéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme guare. Ore ára ha árante roiporavo temimbo'ekue Ateneo peguare omog̃uahẽva hembiapo mbo'ehao pegua pytu'úpe jepe, la jubilación de los compañeros que fueron egresados del Ateneo. Ko árape ñanemoirũ mbo'ehára Freddy Catalino Gil, mbo'ehára Catalina Galeano ha mbo'ehára Rosa María Villamayor, Villajoa Bernal. Rovy'aiterei pende reheve ikatúre pemoneĩ pejúvo oremoirũ ko árape.